Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isename nguNgciki, ichomi zami nabantu abanifrustanayo bandibiza uVovo. Abanye bathi Vimesh. Namhlanje we've got a special guest. I-guest ezininzi ke apha, it's people that I enbaziyo nankhe nadibana nabo ngaphambili. And this one nalena is special. Siphethe apha uMiss Andiswa Miyeko. I'm so excited bangabana. Dankhe nakroba ke esikolweni. So naye nankhe nambona. Dankhe naye university nadibana naye pha. Hi ma aunt. Hi, hello Bhuti, ndiyavuya uba lapha. Awusemhle? Enkosi kakhulu. Yeah, yendincedile ba mandigubhulule. Hayi gubhulule. Ngigubhulule nami ndibe besentweni. Nami ndimenyiwe, I had to look the part. Thank you. Ndiyavuya when I fulfilled it. Yo. Thanks kakhulu. Yes. Today ke people apha ke we inspire, we celebrate, and then we educate. Thank you. So you are definitely going to inspire someone. But what I also know abangayaziyo, uphethe uzaba ngutishara noba ngutishara of some sort where you are educating people. Yes. Ngezinto eziconcern bona. Knowledge is power. Yeah, so you're going to do that and that, but mna kulo nto ndiyazi abantu bazaphinda nestori sakho. Ngomnye wabantu endiqonda ba hey ukuphikelela njengoba inguphikelela podcast esakho story ngesomuntu oye waphikelela. Thank you for ba uze apha uzoshare into yakho. So saqala nje into ba kubani uma-andi mhlawumbe khona nickname engakhange ndiyibize khange nikwazi ukukhangela iitshomi zakho lithini la gama. Thank you for inviting me. No, igama lam ndinguAndiswa, uAndiswa Miyeko. I don't have, okay, well, my friends call me Ma-Ash, but I don't necessarily have another name or yes. uAndiswa nguAndiswa Miyeko okhule eMthatha. I was born and bred in Mthatha. Okay. Intombi I'm from a small town. Kuthiwa yayiTranskei ke, the former Transkei. Okay. Yes. Ukhule eMthatha, ndikhula under a Christian family, a Christian background. So uNkulunkulu uThixo thina simkhonze kakhulu ekhaya because that is what my mom had taught me. Ndifunde amabanga wamaphansi, lower levels, which is primary. Ndifunde eMthatha Christian School. Oh. Ndaphuma eMthatha Christian School ku grade 7, ndahamba ndayofunda eMthatha High. Oh. Yes, ndaphuma eMthatha High ke ngoku ndabe sendiyofunda eNNMU. Oh. Yes. Mamel, ndiyafuna uyiva ke ngolapati into yoba ngabana umama xa siyi-Christian mhlawumbe umama notata ngabefundisi ithini into batshatile ithini into. Okay, umama wami ngumfundisi. Alright. But my mom is a staunched Christian. Alright. Yes. Ndikhule isikakhulu ndikhule yes kukhona umama notata. But kukho umama notata, the father is not my biological father. The father is my stepfather. Yes. Okay. My biological father wasishiya 1997 if not 96. So I think it's about 30 years now. Yes, but he was very much involved ku MK engumntu we-ANC. So I think i-leadership ndiyithathe kakhulu pha kuye ndayithatha nakumama because my mother is a social, in fact she's a pensioner now. Okay. So upensioner ebephangele eBhisho, deputy director kwa social development. She worked for social development for about 40 years. Yes. Ukhule around the professionals. Ndikhule around the professionals, yes, educated people. Oh man, yo. Yes. Siblings I do. I have a brother, but ke thina ke khaya sahlale sikhula kwife yabaza abantu abamnyama. Sikhula kwifamily ezinkulu. Yes, abantwana bakadabs, abantwana bakamakazi, ndikhula so in fact even my stepfather I had 3 siblings. So uziqonda abantu xa bendazi mina always ask uphi sister wakho yabo beqomba okay beningayazi but no there actually was a stepsister. But I have a biological brother. Sikhule sonke and then ke ngoku my stepsisters ezaziyi-2 nesinye stepbrother. So ekhaya technically sakhula singabantwana about 5. Oh, bekumandi kule ndlu. Bekumandi. Nomakazi bekhona, nomalume. Bekungenokuphunywa. So I grew around a lot of kubona warmth, love, kindness, sharing. Yes. So I think that also groomed me into to be the person that I am today. Yes. Okay. Ungophi umnyaka? Ndingoka 1987. So this year officially in April I'll be turning 39.
Yeah, leqe 40. Sensemnyango ndikrobile. Sensemnyango Ngo-April? ndikrobile ngo-April. Ngeyiphi date ngo-April? Ndi-Taurus, ndi-23 ka-April. Okay, inkosikazi yami apha yi-20th ka-April and then umivuyo yi-27. Oh, wow. So aphendlini there are about 2 people. So of April. uyaxakeka ngo-April. Necace. Hey. Ngoku ukhula ke apha so uzazi into yoba ngabantu bawoluthini nje musesikolweni qumbe yama ndiyabawela uba into ethile like from high school do. I won't say no, it actually was never a definite. I didn't grow up ndisithi ndifuna uba ligqwetha. I grew up ndisithi ndifuna ukwenza journalism. Oh. I had a love of writing. I had a love of creating news or being in. I had a lot of ndandifuna uba artist, Okay. even nedrama. Okay. But ndidiscuss le nto nomama uba hey nantsi imibono yam uyabo. Umama angaboni ngeliso elifanayo nam uyabo. So I was led into LLB, into law. Because then at that particular time, journalism, then my understanding was that it was done at a technical level. So my mother was, back then, the stigma. Oh, okay. So wabesithi no akho mntanami uzofunda e-technicon uzawuhamba uyofunda e-university. I suggest that ufunde law. Nyani ke, I did not fight with her. I went and studied law. Xa ndifika I struggled. Law. Ungene ngophi umnyaka pha? Ndipase 2005 umatric. Okay. So ndangena 2006 at it was then it was NNMU, Nelson Mandela. Bebeninzo M. Yes, NMMM. Yeah. Yes. Ndingene say NMMU, then andiphume say transitionile to NMU, Okay. Nelson Mandela University. Okay. Okay, my journey. Mamela, so mna NMU bendikhe ndaqoba ngo-2007. Okay, so ndine roommate enguluyolo wasemthatha. Nyani, okay. Yengibani fani yakhe? Samkhumbula. Mabula, banani? Okay, yeah, Mabula, yes. Seyibona mandikwazelapi ke ngoku? Yeah, now ndiyayidibana, yes. Jonga, inantsika uluyolo ngo-2007 i-roommate wami. Yes, since second year. Yes. Since second So year. ndidibana nawe ngolo hlobo. Yes, ndidibana yes. ngolo hlobo ngelo xesha. Ndiyakhumbula ke ngokakhe. Yes, and that ithini into ke ngoku yakho ngela xesha nelo iqhube njani? How was it? Ndiyangena mose esikolweni ndiphuma 2005 matric, ndiyafika 2006 ufika NNMU. Culture shock about okay, in fact apha you have to become an individual, you have to become, you funeka uzazi apho uvela khona. Inyani xa kuthiwa never forget your background. Yes. Because phayana there is you get exposed to everything and everyone and everybody. So mna ke ndiye ndanazo eza challenges zoba I met certain crowds, I got involved in certain things. Andisazibawo certain things. Awunokwazi isithi nje. Kaloku ukho nabantu be-first year ababukeleyo apha bazawufikela kwezo certain things. How was it? Alcohol was one of my... So before uye phayana zange wakho wasela? Before ndiye azange ndakhe ndaba, no, I won't say laa nto yobustowuthi mhlawumbi nizitshomi esikolweni. Dana incident whereby I think sathenga nje i-court sayishare sabhaqwa, our parents were called in, that was ikubona. Sure, yes sure. After that ibe khona ishock yoba okay disappointed umzali, you're not going to go back to this behavior. Wow. Phume ke ngoku ufike evarsity. Varsity ke ngoku ibetlana ivarsity is something else. Yeah. Ufuna ufita in, what does fitting in mean? You want to be part of the cool kids, you want to have the outfits ukubone, and if asithi uyafika kuyanconywa kuthiwa umhle. High school ke mna I was never a popular kid. Okay. I was always in the middle. Sure. And you didn't care. And I didn't, yes, it was normal. But now apha ufika wonke umuntu uyakujonga kuba like public eye, if I can call it that. I guess then leads you to certain abantu abathile. Yeah. You then get ke ngoku consumed. Like I was saying, I won't divulge into alcohol. And that alcohol and friends and partying led into yoba e-university ndahlala close to 8 years.
i-LLB endandisafana uba ndigqibe within 4 years, ndathatha mna i-8 years ukuyigqiba. Yo. But xa sendilook back, I look back ndithi everything happens for a reason. Sure. Because yintoni, this is a testimony for my life. It's a testimony even for the next person into yoba, in fact, even it's a testimony even for me till today, because even when I still face troubles or challenges, Yeah. I go back and say, but you were able to persevere in the 8 years. But naleyo into, I won't lie, I had support mama wam all the time. Okay. My mother always used to say, first things first. And you finish what you start, because at some point ndisitsho because ndandigezelwa mos kusithiwa yo hayi wenza i-masters zale LLB. Oh man. You become ridiculed because mos you are just this one who's just never leaving. Abantu bayangena phambi kwakho, bayangena bayaphuma, abanye bangena emva kwakho baphume phambi kwakho. Uyabo uziqonde ndade ndayoyigqiba i-LLB yam eUNISA sendishikelwe imodule eyi-1 apho then ke ndayithatha ndayoyidibanisa nezase-NNMU, and then 2014 God's grace, you know, I then obtained my LLB degree. I obtained my LLB degree 2014. Nyani again, God's grace, immediately, I think ndahlala nje inyanga, ndafumana i-articles. I-articles ndizifumana eMthatha, kwaMgxaji. Okay. KwaMgxaji Incorporated. Yes, ndaphangela kwaMgxaji Incorporated for about 2013, and because ngexesha ndenza lo module 1 eUNISA, zange ndiphinde back to NNMU. Okay. Ndaye ndahlala eMthatha, ndaregistarisha i-articles zam under uMgxaji under i-5-year program. Back then ke i-5-year program was allowed, ayisavumelekanga ngoku. In fact, back then it was called the Law Society. Now it has been converted to Legal Practice Council. Okay. Yes, it's no longer even called the Law Society. So under the Law Society, you were allowed to register your articles. Uthi mhlawumbi ngexesha ufundayo ube usenza ne-articles zakho uqhuba. Now I did that because I still had that one module. And then emveni koko I then did these articles kwaMgxaji 2013, ndakwamgxaji 2014, ndagraduata 2014 ngo-April, then uMgxaji ndamshiya ngo-2014 ngoDisemba, ndazawuba lapha eBhayi. Ndazophangela kwa-Andile Nqakayi. Bukhwela eBhayi? Bendikela lapha eBhayi for 2 years, 2015 and 2016. Okay. 2015 ndahlala eBhayi unyaka wonke. 2015 ndahlala eBhayi kwaNqakayi. I think kwaNqakayi ndahlala for 10 months. Around 2015 October, I left. Then ke ngoku ndaba ne-1 year contract with BLC attorneys. That's when ke ngoku that's where I got admitted. Articles zam bandinike 1 year contract, ndazigqibezela phayana i-articles zam. So nezo articles zange ndizenze the full 5 years, ndenza i-3 years kwi-articles. In the 3 years I'm also busy writing board exams, because for you to qualify to be an attorney, you need to do your LLB, you need to write your board exams, you need to do legal practice, you need to do what is this thing called? I-law school, sorry. Okay. Yes, i-law school. By 6 months yona. By 6 months yona, yes. But nayo ndayenza i-law school for unyaka mna ndayenza long distance with iUNISA. Oh, okay. Phofu ngelo xesha ndiyenzayo, I had just given birth. So mna nomntana kwalapho? kwakho nomntana in the midst yale university. So 2006 ndingena euniversity, 2011 I fall pregnant, 2012 I give birth. 2012 and na modules first year. So my mother again comes and says, akho mntanam ke ngoku uzohlala apha endlini mna ngenza into. You must find something to do, because if you sit and kubone ithini idle hands, the devil will find work for them. So my mother said, I don't want idle hands at my house. Then I went and investigated, and then I found that I could actually do my law school ngexesha ndingekagqibi nale LLB. So ndayenza i-law school 2012, yes, because ndiyenze 2012 kulaa nyaka ka-2012 wonke. So the first 6 months ndiyenza ndihlala eMthatha ekhaya full time. I had just given birth, taking care of my child. Then second semester 2012 I had full modules. I went back ke ngoku to university, ndamshiya umntana nomama, mna ndabase NNMU. And then ke ngoku I then ndapasa ngala 2012 kuba ngo-2013 ke ngoku ndishekelwe imodule eyi-1. Yo Jonga, wena kufuneke ubizwe kwi-law faculty zazo zonke ezi universities. Testimony leni powerful kakhulu.
Thank you so much. Yeah, like people give up. People, yabona ngoku no, kukho abantu abaninzi abazava le nto. Aqonda umuntu, no man, I'm not giving up. Otherwise, besendihlebeka enkonzweni. Besendihlebeka kwitshomi. Yes. Abantu ubufunda nabo, ne? Hey, bona ubusiza nayo into e-university. Udibana e-airport. Dibana e-airport umuntu uyaleqa lana nibhizi nayo. Jonga, and you know what? Kuyo yonke lento yenzekayo in between is the shame. You know the shame. Yayazi shame. Uba ekhaya ndikhutshiwe. Ekhaya, you know, there was an expectation in the Nyani society, and weske ngokumama ngumuntu ecawa. And my mother was very she was one of the leaders ecaweni. Now next thing umntana wakhe use university akapasi uyamitha. Yo uze nomntana pha. Uze yayiva akayenzi lento. So mama ke ngoku naye ke she kept on saying ke ngoku although ke akusekonakele. Wathi mntana uyazibona 7 B's. Books before boys because boys bring babies. Yeah. So I also preach that to my daughter all the time. But 7 B's. Now she's turning 14 this year. She's turning 14. I gave birth 2012. Hey, very much. It's umntuzongena ku high school most low. She's in grade 8. Yo. Damn. Phofu nam ke ngoku apha ku Feb ngizaba na 19 years ndakubona ndaqala ukwazi. Really? Because that's 2007. 2007. Yeah, so 2007 with Uluyolo. Enhleki ndasaluta Uluyolo. I am so proud of wena and ndiyavuya manuva le story ngolhlobo engangesikhuthaze umuntu, you know? Ngasikhuthaze umuntu, but eyona nto ke ngoku esaphina singene kuyo kakhulu le practice obizinayo ngoku. Yes. Abantu bayakuva into bakhange wencame lo, which means wena uzaba ngumuntu oyazi into oyenzayo because uthathe ixesha lo yazi nento ithi ngoku into ubusy wavula ipractice yakho into igama layo. Yes, my law firm is called Miyako Attorneys Incorporated. Okay. Yes, it was founded in 2020. All right. Yes, but actually there's even a story there because the actual Miyako Attorneys Incorporated came into operation 2022. Okay. Yes. But what happened is nzawuzanayo. Please. Yes, so that nizobona ke ngokuba ndizovula njani practice. Sure. So even there were changes within the Law Society and Legal Practice Council. So into yenzekayo ndenze as articles zami eBLC andithi ndithe kwamgxaji ndathi kwangqakayi ndaphuma ke ngondabe sensiya ento eBLC. BLC nyani ndizibhala board exams zam. Nazo I took some time, because I did most board exams, you're supposed to write them within 2 years or within a year. Okay. Nazo I had a bit of struggle, but so I'm not going to say it's a norm, but sometimes yes, it happens. So Ayivelanga. Yes. This past against board exams in the admitwe I think August, 23 August. 2016. Okay. I then official. So actually, I'm 23 August 2026. I'm going to be officially 10 years post admission. 10 years in the You are good. Yes. I good. So it's a milestone. Yes, this year is a milestone for me. Yes. Yes. So the pasa kwa admitwe BLC attorneys. Okay. But bandixela into yoba no besukunika contract yonyaka, we cannot retain you as an attorney. Sure. Into zikabawo ke. Sure. Because doors open. Sure. You know, xa kuvale enye kuvule kwenye ucango. Sure. Nyani there was an office apha eBhayi eyayise post office indala. Ndibe ndiyodeliverisha izinto phana, so ndibalisela this lady wase road accident fund frustration yam. Athi no man kukhona ipost and these posts ziyavala I think the following day okanye the other day. Khawufake. Nyani ndifake. God's grace ngoNovember 1st 2016 kuthiwe mandiqale what's this place mandiqale road accident fund. So I worked then and I drove to Pretoria from eMthatha ke ngoku sendimkile apha eBhayi ke ngoku because the contract yami iphela ngoSeptember eBLC attorneys. So what's next? I must go back home. I go back home ndenze i-interviews ndiyenze telephonically because andikho seRhawutini nyani. My interview by God's grace I was successful.
1st November funeke ndiqale nyani drive eMthatha ndiyotsho ePitoli. Nyani ke ePitoli ndifike road accident fund ndiphangele road accident fund 2016 ngoNovember, 2017, 2018. Ngexesha ndiphanga phakathi ke ngoku there's a burning. In fact, even before ndiyofika road accident fund, I wanted to become an advocate. Sendisithi ke ngoku ndifuna uba yi-advocate. Now there's a burning inside of me. Futhi I don't know what happened, but ndazibekela nje 2 years pa. Ndathi I just need 2 years to here at the road accident fund. Nyani uThixo wakunye nami la 2 years yahlala yayi 2 years. It did not extend and go beyond that 2 years. Ndathi okay, 2 years I'm going to be out. Ndifuna uba out now to get myself into a state of readiness. Yabo. Into yoba ngoku mandikwazi into yoba ndizokwazi uyozimela. So let me now find another company that's going to assist me into yoba to what you call, for me to gain practical knowledge now and practice ke ngoku uyabona this law. Nyani ke. Sorry, pa like 2 years nje uphayana kwenza ntoni pha? I'm a litigation litigation officer yase High Court. Phayana mos kwakhona origination, validation and verification. Yabo origination zeza files clients ziyangena ziya on board. After is on board kufuneka kuverify information yazo. After kuverify information yazo kuzisiwe ku merits department. Merits department whereby RAF will decide are we liable or are we not liable? Do we apportion yabo zonke ezazinto. So when you decline away. Mna ndiphambilana. Okay. Say acceptiwe ke ngoku case yakho. Okay. Yabo. After acceptiwe ngoku case yakho andithi kufuneka be appoint expert to plaintiff to say ndiyayiquantify iclaim yam le claimant ilimele nithi niyayivuma iaccident yakhe ngoku iaccident yakhe is worth 1 million. Mna ndilapha kule ndawo ithi ke ngoku ayikho worth 1 million, i worth 500,000. Okay. Ndilapho ke ngoku. Ndiyayifuna le point because ethuba mhlawumbe uyaphinde vele why I'm asking ba ubukhe kwelicala lithi mayihliswe le mali. Yes. And uyayazi ba why ba mayihliswe. Hayi ndakuva. Yes. So ndikoyocala ke ngoku mna le negotiator ba no nathi sicela uappoint ezethu experts so that sizawubona into yoba are we in agreement okanye ukubona are we far apart. Alright. I was a litigation officer in the High Court. Yes, so ndidishana ne-matters zase High Court. Ndahlala ke nyani kweze litigation I learned a lot. I learned a lot about the field. I learned a lot. Then emveni koko ke ngoku ndaphuma ku 2 years. It's surprising he nyani ke ndaphuma xa ndiphuma ndiya kwa Iqbal Mohammed attorneys. Back then ke uRaf had panel attorneys. Panel attorneys were appointed to now assist in defending. Oh, okay. So ayisungabo bodwa banabo nabantu bazabanantsikayo. Yes, khanizosincedisa especially with exchange of pleadings. Yabo. So that then those attorneys would draft those pleadings and then by exchange and then thina ke ngoku we are in the ground telling them that nazi instructions, go and appoint, nansi offer endibanika yona kubona bashe ngokubona base court physically and they appear. So ndibuyele ke ngoku mna ndiyoba kwela cala ka defendant. Okay. Alright. Defender ke ngoku RAF. Okay. Yabo. Upanel. Iqbal ndihlale 2018 the whole year. Ndihlale sorry not 2018 I didn't phume 2018 December road accident fund. So ndihlale 2019 Iqbal Mohammed. 2019 go December kufike a wave. This wave was a new way of doing things. Kwafika CEO owangu Collins Letswalo. Okay. So then he came with a new thing yokuba kuthiwa mayiphumi panel. Yo. A lot of people lost work. Firms closed down because now panel akasa exist. We were then told December that 2019 and by May next year I don't think zabe ndisaqhubeka kanani. Now ke ngoku the edge is there uba yabona ngoku this is my chance yoba ndiyovula ndiyozimela because I want to become an individual. Nyani come 2020 ngoMay 1st of May andithi kube khona iCovid shut down. I-shut down uphi wena? Si-shut down kaloku sise-Pretoria sisekwa Iqbal Mohammed thina siyayazi ubuya kwethu. Yebo, there's this uncertainty. Nyani shut down sibuye xa sibuya nyani sixelele into yoba umsebenzi. Yo.
this time around I knew I'm not going back to the Eastern Cape. Okay. Andibuyele ekhaya. Okay. Andinaplan. Sure. But ndiyazazi into endiyaziyo into yoba ndiyavula, but andibuyele ekhaya. Again, my mother was very supportive. Hayi mama. Hayi, that Ubani woman. kamama? Unomfumaneko Mavis Maqaza. Hayi man. Mavis. Yes. Hi Mavis. Hayi Mavis. Hayi mthwele la mfazi. Yo. Again ndibuya ndimxelela uba andibuyi, athi okay ithini plan, ndithi no ndizovula lo firm yam yabo. So ndivule ke nyhani ke do the whole process yabona ye, because andithi you need to go to the LPC yabo. But ke ngoku ndenze iprocess yoba ndibe yi-advocate that is going to practice with a trust account. Okay. So advocate that practice with a trust account, you are allowed to have interaction with clients directly. I'll need a brief. I'll need a brief. There are other advocates. Other advocates are called referral advocates. So referral advocates zona, they need a brief. Okay. Yes. So ndaba ngu-advocate with a trust account. Then emveni koko, 2020 June, officially my doors were open. Mamele ke ngoku le part yobu advocate la privilege ndono uyenze kanye ithinde yayo. So when you senza what you call, when you become an advocate with the trust account, you don't necessarily need to do pupillage. Okay. You can do into practice management. So I did practice management. Even at Klauso by Athene uzovula law firm yakho funeka ube practice management where they teach you accounting and kubona. Yes, basically so that you understand nencwadi as well, at least a bit of the business side. Sure, Yes, of the industry. So ndayenza i-practice management, and then ke lucky enough mna ndanise because bafuna wenze accounting. Lucky enough ke mna ndanise ndizibhalele board exams mos. So ndazipasa. So I had accounting. I didn't necessarily have to write. Okay. Yes, but then ke ngoku abantu abangenayo bona accounting, you have to write the accounting. Yes. So xa ugqibela uzothiwa advocate kanye izathiwani? Kodwa advocate. Okay. Yes, so ndikhe ndangu-advocate for I think 2 years. Oh, Yes. all right. Yami iphelele nalento advocate. No, kaloku ndaconverta back to being an attorney. All right. So kubona then ke ndayeka ke ngokuba ngu-advocate, ndangumyeko ke ngo just my surname myeko attorney. Hey, awuyahamba. Uyayiva by perseverance. But you know what? When you are telling me things bengazazi. Serious. Ngizazi some Kaloku of abantu these abazuzazi background. and ndineshwara bakaphikelela baqala uyiva apha. Hayi abantu because uyacekisa kahle. Iba ihamba njani Yes. le process ye law. Yes. Ibihamba njani? I law guys iyafana nobugqwetha. I law in technically umuntu makazibekele 7 years. Nebugqirha. Yes, nobugqirha, Yeah, yes, sure. ndifuna utsho Sure, iyafana nobugqirha because unala 4 years ngoku ke ngokuba i-increasile I think la 4 years to 5 years. Oh, Because unala 4 years where you need to study the LLB, unala nyaka or 6 months where you need to do law school, Sure. then emveni koko ube nala nyaka or 2 years where you need to do articles. All right. So So yeah, ibaluleke kodwa articles xa wenze law school okanye Yes. zafuneka zicompulsory ngoku law school. I-compulsory ngoku law Ngoku, school. Yes, okay. i-compulsory ngoku Okay, law school. Everyone has to go to law school because they want people to have more practical skills. Zanicima kuwenza i-6 months law school and then you can do articles for a year. Yes. Kwakusenzeka loo nto. Kwakusenzeka loo nto. Okay, Yes, okay, kwakusenzeka. okay. Tshintshi Okanye ungayenzi law school, wenze 2 years ye-articles. Okay. Now okay. into abayithethayo law school, and then you still continue ke ngoku with the articles for unyaka. You still okay. maintain, yes, they still, but ngoku unyanzelekile Law uyenzile. school. Oh, ayisekho Ayiseyo optional. Okay. ayisekho okay. optional, yes. Okay. Yes. So ke nyhani ke ndivule ke 2020 mid COVID. Yo. Abantu banxibe imask bathena kumntu uyoyika umuntu uphuma. Uyoyika uphuma umntu, mna ndiqala ibhizinesi. He madoda isibindi singakho. Ndiqala ibhizinesi from scratch. I don't know uba ndayithatha la courage nala bravery, but I knew I'm not looking back. Oh wow. I just knew uba I'm not looking back, and kwasebenza inkani. Oh wow. And yes ke ngoku mna ndenza mos ii-matters because mainly what I concentrate on is third-party claims. What are third-party claims? It's road accident fund claims. Yo. Claims against
So ngoku uzasiphatha ngorafu ngoku. Zaniphatha ngora. Abantu baziphethe ipeni, abantu baphatha ipeni. Because nam ne-questions na for imigodlo mna. Nam nezami izinto. Claims against the road accident fund. So claims against the road accident fund, you need to comply. One of the compliances is that you must have hospital records. So cause of managed hospital records, you must write to the hospital. Some of the hospitals don't email you or post you these hospital records, but yeah. So ichomi zam uzaya esibhedlele ngeCovid. Yo. Ndivele ndithula ndithi cwaka ngqomba andizuphendula into yonke into, because if I listen to the noise I'm going to get distracted. Yes. Let me shut out the noise and focus on my goal. Okay. Focus on my goal. So nje ndancedwa yilondo. Ndithi ke umama ekhona ke naye ke sendishuba khoza ndithi mosifuna ku rent office funa kuthini uyabo izinto mazenzeke nyani ke, you know, she was very supportive. My family members as well were very supportive, because I engaged a few family members. But omnye guys is stationary. Omnye wayazi into about they will take care of your phone for 6 months to a year. Hayi in the family. Yeah, but so my family came through for me. Came through for me a lot. So ndilapha nje namhlanje ngabo. Oh, so akho space but nasingene sibe family. Xa kufike ezifamily sidibana nazo apha kule podcast hayi. Sikhangela ifamily singene ezinqabule izinto. Kaliwa kaloku families. So ngoku xana kubakho into enjena asikwazi dlula ngespeed without siba acknowledge abantu siyabathanda. Ba ukhona la Dubs sikambulise mana Dubs. Lawe kumhlobo wenene. Molo daba ubani. Uthobeka Myeko, makazi wami molo, amahle manzana, molo, baba lwamyeko molweni. Siyanithanda. Siyandithanda kakhulu. You yavuleki office kwanjalo. How was the first day uyongena kulesi space usifumeneyo? Uyangena una secretary khasinike nje lo piece leyo nje bangabana nanku umuntu esiza okanye uzazenzela ithini khona imithetho ba you must have a secretary, you must have a trust account. Ithini imithetho xa open. Yes. When you open, you definitely must have a trust account. Sure. When you open, you definitely must have a fidelity fine certificate. So those things you must comply with. Sure. So nyani ke comply lemos with is the minute ndivule ingcango. Nyani ke ndifike ke first day, beginning of the rest of my life. Yo. Yes, ndinayo ke secretary, because I just knew that I'm going to need assistance with back and forth, because there's a lot of compiling when it comes to now fulfilling the requirements for a valid claim at the road accident fund. So I knew that, and also nalanto yoba ke kufuneka must consult with clients, go and collect hospital records, go and collect police records, you know, all of that info. There's a lot of running around. So I knew I needed help. Okay. Yabo. I knew I needed help. Oh, Demon sends a shout out, sorry, ndimlibele uzizipho sikhunyana naye ngicela. And she's one of the people who have been very supportive in my journey. Yes, she's been very supportive emotionally as well, because emotional support, guys, goes a long way. Cool. It goes a very long way, because you need your sanity xa usenza izinto naxa usenza business. Nyani ke vule first day ndivula nale secretary sivula ke noba office anana nje ikona man. Sure. Sakhona office akho nto wow. Sinale printer yethu, sinale phone yethu. Kubone nje into ezi basic so that we can survive. Nyani ke, you know, the one thing I will also say is how you treat people is very important. Because people wanted to support me because of how I have treated them in the past. So people always want to mention my name. So people have been mentioning my names in rooms endingekho kuzo. Wow. I've also ndibancede abantu ndifumane referrals. Mna ithi ndihleli ikhali phone no ndifumene inamba yakho kubani bani uthi ubani bani wakhe wamnceda uyabo. So ndifumane ke ngokwezo referrals because you've assisted this client to the best of your ability, umbonise respect and all of that. So yes. Yo, mamela yazi into ephebalekileyo andithanda xa sidlula. Ndiyayithanda into yokuba ngabana through iminyaka lena industry. Yes. Ubukhona actual office lena yakaraf and of money experience phayana. So ngoku you know exactly
intwana abayifunayo Yes. because ubukuka lacala. I don't think a lot of people get that opportunity. Yes. I think it's an opportunity. That's true. I think it's an opportunity noba ifamily yakho bane billions for you to be phayana yilento itsho inceba zakaThixo. You know, for you ba mabe phayana into yoba ngoku une experience yoba ngaphayana Yes. ukuyazi ba ithini, so i-advantage ngawe. Yes, So anyone uba- udishana nawe makayazi ba ngabana kwiprofile yakho ikhona lo part but you know. I was once a litigation officer at the Road Accident Fund Yes. for 2 years. And waphinda wakhona nakwenye ifirm encedisana nangapha. So unayo loo nto. So uzovula lena ke ngoku uphethe nala background. Yes. Hayi I think mna iyaqina into yam ngawe. Ngiyiphethe lento kaRaf ndiyayazi. No macala. Macala. So noba kuthe xinjani uyayazi ba le ithini, uyayazi ba ithe yathi. No ndiyakuhlonipha kulo part. Ndiyakuhlonipha kulo part. Mamela ke ngoku sikhona apha. Do you remember your first ever client? Ba kwakusenzeka ntoni? I meet so many people. I'm not gonna- Awusayazi ba kwakusenzeka ntoni kweyokuqala. Yangena ifowuni kuthe cwaka kutheni wathi umuntu uyafuna. I think Awusayi I khona. was referred to the person by ubabala lo bendimkhwa shout out. So I think my first few clients ndizifumene kuye kubona laa nto uba ebalisa in her environment. Okay. Into yoba ndinesister eligqwetha, isister yam wenza uyakleyima uklemela for abantu abalimeleyo engozini. If ubulikhe walimala engozini yiza usister wam uzakwazi ukunceda. So my first few clients, it came from her, a build up ke ngoku le nto nditshoyo into yoba word of mouth. Oh wow. Yes, and also marketing. Marketing is very important. Into yoba- Khona nalapha. Yes. Mamela ke ngoku I think sendingxamile mina ngoku because hey ndifuna pha imalini. Yes. Ndifuna pha imalini ngathi nje bandihleli apha ukho imali zam ezinjonjayo zizihlelele nje phayana. Lento ka Road Accident Fund which is uRaf indoni government indoni imele for ba kuthini. Yes. Okay, Road Accident Fund ne kuthiwa nguRaf. So it was the Road Accident Fund Act. It Okay. came into operation in 1996. Okay. Before that kwakukhona insurances ne that were now assisting because into ezakwenzeka uvovo uzawulimala. Sure. Uvovo after limela akazokwazi uphangela. What happens to the family? What happens to you? Uzofuna ke ngoku wena uyoclaima kulaa mntu ebekubone the wrongdoer. Bendimoshile. Lo mntu ebekumoshile, lo mntu ebekutshayisile. Then government came in and said, you know what, I will be an insurance for our road users zalapha eSouth Africa to indemnify the wrongdoer, which is to indemnify laa mntu so that laa mntu lowana wena vovo ungayi kulaa mntu ufike uthi ndicela bendibhatalwe 5,000 rand every month emsebenzini wam, so ke ngoku wena you have the liability into yoba mawundibhatale i-5,000 rand. So urhulumente came in 1996, created the act, legislation into yoba okay, Road Accident Fund Act, and then emveni koko ke ngoku wabeka imiqathango yoba uze uqualifye funeka kwenzeke ntoni. Okay, le ndifunayo mhlawumbe sizozibona uba siyangena asingeni. Xana beyiqale ngo-96 does that mean ke ngoba if bekukho ingozi ngo-88 abangeni ndawo? Abangeni ndawo. It was before their time. It was before their time. Okay, that's yes, one. That's one. Bona baqale 1996. Okay. 1996 ke ngoku up until the year 2007. Kwakhona ke ngoku Road Accident Fund Amendment Act. Oh, okay. Yes, whereby ke ngoku there was a transition kule miqathango yoba ngobana bangaclaima baclaima njani, because before if you were passenger kwi-taxi and the taxi driver did not have a permit, nawe ke ngoku bu-end up avovo uba prejudiced. Hayibo. Kuthiwe iclaim yakho is limited to 50,000. Hayi bo mna ndingena phi Yet- noteksi asibakubuzi nje noteksi. Yayiva uzayazi njani yet une-amputation. You So also if wena vovo uhamba nonkosikazi wakho niyadrayiva niye endaweni, vovo wena as the husband wenze i-car accident, then ke ngoku kuthiwe no unkosikazi wakho akanokwazi uclaim. So 2007 ke ngoku those things then evolved and bazisusa as a limitations because those Okay. limitations were discriminatory. ngosikhulekile singaqhuba into zethu ngoku bahlali bazawufumana. Kusekhona imiqathango kodwa. Okay. Kusekhona imiqathango because not everybody can claim. For instance, Okay. who qualifies to claim?
All right. Yes. Okay, ngicela before singene ku qualifies inali ixesha. Yes. Okay. Okay. Inalo ixesha iclaim. It's not an open-ended situation. All right. So ixesha is that if wena Vovo you identified the vehicle ebikuchayisa, Okay. then ke ngoku wena you have got 3 years from date of accident to claim. Uyabo. But if wena Vovo you could not identify that vehicle or the owner, mhlawumbi umuntu akuchayisa kushiye because uyoyika omnye ukothi uyoyika ubuzobanjwa. Akuchayisa kushiye, then that is an unknown motor vehicle, unidentified, yabo, wrongdoer. Then ke ngoku wena eyakho is you've got 2 years Okay. from date of accident. Masithi ke ngoku okay uyilodge uyifake lento comply with these requirements zakhe ndizicacisa. Uyifake iclaim yakho kwa road accident fund okanye through igqwetha. You still ke ngoku after the 2 years or end the 3 years after the 3 years you've got another 2 years whereby you must issue into ekuthiwa zii-summons against the road accident fund. That's if they don't settle your matter. Yabo. Yeah. You must fake summons within the 3 years or within the 2 years, depending if it's an identified or unidentified claim, yabo, or wrongdoer. So technically, you end up then ke ngoku having 5 years from date of accident into yoba i-case yakho ingaphelelwa. Oh, okay. Yes, so you can't now uthi wawunengozi ngo-2007 okanye 2008 ungazange wafaka claim gqwetheni, zange wafaka claim kwa-road accident fund, then ubuye uthi no man ndandinengozi and ngoku izivubeko ziyebuya ndifuna uphinde ndihambe ndiyoclaim. No. The only way you can do that is if you had lodged your claim directly with road accident fund, then mhlawumbi let's say uyilodge ngo-2016 road accident fund akabuyela kuwe since 2016, then ke ngoku uphinde ke ngoku contact omnye umuntu uba cela nincede ke sivuselele le claim. Okanye if wakhe wayifaka egqwetheni igqwetha lakho lazifaka ii-summons, then ke ngoku but now iminyaka iphelile mhlawumbi akabuyeli kuwe, things have happened, then you can still go back and say let me try and revive my claim. Okay. Mamela, in case abantu bakwazi ubhala quick, uzabanika abantu abafana phone number phezantsi for uba uphinde bancede umuntu ozayo oserious. Yes, uzakwazi bancede. izaba khona inumber, izaba khona ne-email address, so that So abantu in can just case umuntu man always- angaphoso manje lento ufuna ubhala manje sithini I enjoy nje lento. Ndifuna ugqiba ngamqala kaloku phosi ndaba phambi kwakho. So mna ke ndandikhe i-criminal. Yes. Ndibe imoto. Yes. Ndiyibile le moto. Siyahamba singabafana singamagenzi sisuke ePayi kungo-98 endibona ezi 3 years thela ngazo ngoba ndisatyhafa manje ndatyhafa ngoba hayi ingadlulile lento. Safumana ingozi. So xana uyi-criminal unibe sengozini sileqwa amapolisa yarola imoto kungo-1998 hey man zikhona izivubeko man tontoni yabo. So ngikwazi ufumana mna ngokurafu ngo. Kwazi ufumana 1998 for instance wawuyifakile iclaim. Hayi but yena but zimbini ne Yes. sendivile exesha i-criminals can they zibhizi ne-act of crime ziphinde zikwazi uclaim. Ziyakwazi Hayi. ziyakwazi uclaim. But also in that event, in the same event, RAF is going to look at the circumstances into yoba bekusenzeka ntoni, who is the cause of this accident. Basithi ke benibaleka nina ningene kwi-lane of travel yomnye umntu ni-end up nijongana ibe ngu-head on collision. Then you've contributed to your demise. RAF is not going to pay you completely. Uyabo? Esibendilibuza uthi mna Okanye RAF can even say you were the sole cause of the accident. So you cannot, so they look at the circumstances around. But road accident fund does not discriminate and say you are a criminal. They are indemnifying the wrongdoer. So hayi ayijonga bendikulindele andifunoposa ne bendikulindele uzathi Uzothi, no. So mna if ke kwenziwe i-heist sendihlukene ezo zinto andikho ezo zinto abahlali ndingagcima ndiyaplana apha. So ngoku kwi-heist umntu uyaleqwa amapolisa ahambe kakuhle shem ke yena ngoku erobhile leqwa amane indicator kakuhle angene kakuhle but afumane ingozi true enye umntu can claim umuntu can claim. ikumande emzantsi Umntu hayini. It's an insurance to protect all of us as road users. We are protected. Yo hayi khaphinde ubuyele kakuhle ke because ngoba sendiqonda uba andifuna usihla zibe ninzi ngoku because ethubeni ndifuna le nto bendikhe ndayithi che
but kakubethe ngendlela yakho ke ngoku into yoba usicacisele ngento yoba ixesha nantoni and that ngoku akungene who I think bulapho Okay, who can claim? ndikuphazamise ukuba ngabana ubano eligible. Yes, who can claim? Majors can claim. A major is any person who is above the age of 18. Minors can claim but you claim for personal injuries or if you've suffered damages due to personal injuries. You must suffer the damages due to personal injuries because of negligent driving of a motor vehicle. So there must be a wrongdoer. So we now suffer, and also through the death of umdu. So if now you were dependent, so the person that you were dependent on passes away, then wena ke ngoku uvovo okanye umivuyo can come and claim and say, bethunana utata wam uswelekile and I was dependent on utata wam for izikolo, medical aid, intoni. So ke ngoku now I want to claim. So minors, anyone who's a major which is above 18 who has suffered these personal injuries to themselves. If adoptive parents, for instance, umivuyo, you as the adoptive parent, umivuyo has been involved in a car accident, you can claim on behalf of umivuyo because you are the primary caregiver of umivuyo. All right. If foster parents can claim for minors. Yeah, a wife of who deceased can claim and say a loss of support. I've lost support because of this car accident. So you must suffer personal injury. Okanye it must be due to the death of umntu you would dependent kuye. Okay, anizukubhutisa ngihlala wakule ndawo lena. Usisi uyadate nalo mntu. Yes. So he's not a wife. He's not a wife, yes. And that ubhuti unefamily yakhe abamfuni usisi. Or abamazi or bayamfuna whatever. Usisi amithe kubhutiza. Yeah, yiva. Yebo? Whether batshatile or not. So it's either bayadata akabiwa bayadata qhala family inezo issues ba racist basitsho ba racist mhlawumbe ngenye irace bona ne and then ubhuti afumana ingozi ndi pregnant yes as umuntu wakhe ndongeze nje kancinci anandibiza ba different na ubhuti utshatile benqonba yuhamna into zothando ansafuni umuntu ndifuna nje ifamily ezipholeleyo ndibe ipart yala family ngabula abanye abantu bona bathi beyiside chick kodwa mina befuna nje indawo epholileyo engangxoliyo ndiyozipholela nje ecaleni utata emanesiza nje apha ngoku mina ndinomntana katata enandibasokolise kulandlu yayiva ke ngoku andisumuntu ososayo mna yabo suyi-home wrecker mna yes awuzangizomosha uzomosha abantu abangabahleli then xa yena etata efuna uza angaza azobona umntana wakhe ngoku utata ufumana ingozi ndiyaya shenge kula mngcwabo nami ndilile ndibambe nje second row ndifake nje into zam phaa afterwards nditatsha bani man like because ngoku ndonqena uyophazamisa umama waphaa ndingaziyela straight kuraf ithini into. Yes, you definitely can go directly to the road accident fund. You definitely can go directly, or you can go through an attorney and claim. Claim for loss of support for who? For your minor child. But kaloku, remember I said, what must you prove? You must prove dependence. Prove dependence. And then that dependency can be proved through, obviously, bekunika imali through bank statements. Come pregnant. That time ubu pregnant. Okay, so obviously. Khangambone kwayena mhlawumbe. Khangambone kwayena umntana. But kaloku the assumption is the fact that njengoba umntana wakho you will always be responsible for them. Okay. Yes, you will always be responsible for them. So uyakwazi wena into that all you need to prove is what is paternity. All right. You must prove paternity. Right. If you can, but obviously utata kekho so akhondo yoba kokwenza DNA. How do you prove paternity? You prove paternity through affidavits. You must find the support of your affidavits through family members. Okanye even nabantu baku community who can then state into yoba yes lo mntu ebekunye na with this person bebejola bebethandana has been impregnated by this gentleman. So into ebalulekileyo you prove the paternity.
if kusweleke umama, wena tata unomntana, you need to prove the maternity of the child. Uba umntana ebengoko. Also sometimes uyakwazi mosubhalisa kwi-birth certificate. Yabo. So that unabridged birth certificate is also proof yoba, okay, this is the maternity or the paternity of the child. Yo, hamba side chick. They are protected. People are protected. It's just that people must become knowledgeable. Awuyasinceda wena. Osisi ke shembana lo family kuyafuneka bakudutch. Yes. If ukwenzekile into ba because ingxaki yami into ba ngabana la family ifish into ba disrespectful and then mna cost sensitive kubhujiwe apha and yet mna zoyirapha into ba ibingumuntu wami lo tata walapha. Yes. Izinto eziyani. Yes. Also into encedayo ke with uprova xa kukhona ezo dynamics is also thina as attorneys, even no road accident fund, we appoint abantu abakuthiwa bazi assessors. Okay. Assessors can then collect the information without you as the side chick or not disturbing that piece, but maternity or paternity is able to be proven through the assessors. Okay, so wena nguwe umuntu onosinceda kulonto. Hayi ke bahlalatsho ngasi participate omnye namhlanje. Ni safe. Side chicks ni safe. Ningaqumbi bomama isunini. Omama bayathanda naboqhubu. Silungiselela utata besenza. Silungiselela umntana lo and nomntana lo silungisa naye. You must have the best interests of the child. Utsho nomthetho. Yo, hayi jonga. And I hope I can't put kakhulu pha clear. So uyicacisile ke yonke laa nto becacisa. I-foreigners benike nabonto ebhaliweyo manje kwathiwa hey umgodlo uya kwabantu foreigners. Ithini into kuthiwa umuntu ohamba pha le ndlela. So ndingasuka ezimu ndizilambele ezimu ndizofumana millions ngapha. Hey ithini le nto. It has become a bone of contention, but before the act says any person. Okay. The act did not say a South African citizen or a lawful citizen. The act says any person. But it has come that into light, or it has come now, they want to introduce new legislation saying that you must be in the country lawfully. Funeka amaphepha wakho aphelele, you must ungabiyo illegal immigrant. So as it stands ngoku ne uhamba nge-crocodile ungene utsibi intontoni ungikhubuluze uthintini akho ntoni then ukhangele nje indlela ngoku ne ixa isizwe ijonga okay yama ngo8 ungene hayi akazi ukubhatala uRafa because also awunamaphepha apheleleyo. So okwangoku ababhatali ngamaphepha. Yes, uba unamaphepha, but if you are a doctor, you are from Zimbabwe, you are working in South Africa, yes, then when you can, and then an accident happens, then when you are eligible to claim against the road accident. So at the moment urafu bhatala abantu work permits, work permits, asylum seekers. These ezikhalwa ngazo ngoba ngabana hey umgodlo uyile kubo. Ngaba bakukhala ngabo. And unfortunately, the act allows for it because it says any person can be compensated. Yo. Jonka lo i-reality esiphila phansi kwayo. Ubusekasi ne? Yes. Ulapha nje ungumuntu walapha. Yes. Uyazi ekasi ngendlela singakhona bufumene ingozi. Abantu bayavuya into ba hey ube grand. Uzaba right. Uba ube grand usuleka noxhake mondlela layo ba hey uRafu mfethu. Like hey hachoka uRafu. Ndibona umuntu nje uRafu kuthi sesibona nje bangabana indlela yoba kungaxatyelwa ke ngokucala nanzika. But uRafu akavele nje akubhatala. Remember, like I said, they are what do you call khona imiqathango. Must comply with lo miqathango. Okay. So you must prove nexus. What do I mean by nexus? You were involved in a car accident. Okay. There was another motor vehicle, or you were a passenger in a motor vehicle. Okay. There must be hospital records to support that. Okay. There must be an accident report to support that. You must produce now an affidavit stating how, when, where, and how the accident occurred. Okay. Yes. Okay. Bona ke at least andinaqhala le pose uzasincedisa ngaleyo. So anyone of which ba uya qualify okanye ngathini eza numbers abe zikhona apha uza kudatsha niza uzamncedisa ngayo yonke lo. Ndimncedise ndimnike i-checklist because kuba khona i-checklist for compliance. Alright. Umuntu iyakwazi ubonakala ba lo muntu akabethwanga ngenduku elalini.
Yakwazi ubonakala kaloku Iba lena ophulwe yimoto le okanye uwile. bayakwazi uyibona. Bayakwazi even xa ungena kaloku esibhedlele. That's where ke ngoku everything because esibhedlele kuyatshiwo uba MVA. Fall. Kaloku abantu bangamaxoka abantu dala beyiplanile besemgidini babonisa emgidini bajonga beka nje lewe yakho nje beka fethu betha ngesitena apha and then ke ngoku uyophula for bangabana masiye Dora sifike phela uchaza ba ingozi ugileli phela labaleke phela so you know. Yes. Mamela I think uyiphendlile inansika akukhondo ephandekayo kwabantu ndijoka ngabo ngoku abayenza ngokwaba ingozi because hey kuthiwa kwenzeka londo lokushini Also where kaloku they throw themselves in ezindleleni. the police must attend to the scene of the accident. Okay. Yabo. But sometimes amapolice awazuza because like you saying ubethiwe imoto yabaleka ahamba balekiswa siwe esibhedlele so there's no police officers that came to this scene. So wena uthini uyahamba uyoreporta ngokwakho. U-Road Accident Fund has forensic investigators. Okay bendifuna lonto le into bangabana Road Accident Fund has hence kube ndikhe ndathi ekuqaleni kukhona i-department after i-onboardiwe ifile yakho kukhona what do you call a department called validation and verification. Are your hospital records legit? Is your accident report legit? Is your ID legit? Okay. Are you not claiming for a deceased umuntu oseyifile mhlambi okanye umuntu kubona any fraudulent they go and investigate also u-Road Accident Fund ke ngo internally excluding mna because nam andizokwazi uthatha into undixelele ufike undixelele into yoba ndibethwe lilitye apha but yet ndifuna uyoclaim rough. It's not possible. So ufuna ndithini ndiphelelwe ngumsebenzi. Okay. Nam we don't accept those things. All right. We don't accept. Masinehlale kunto yomthetho. Yes. Ethics. Kuthiwa ethics. Yes. And then now abenamachamba uthi jonga injena lenoqhake ithi. Asiyifuni lonto leyo. Into ke ingangathi lento ayinamsebenzi. Omnye yena shem ke ngiphozi lento mostwa Road Accident Fund. Yes. Does this mean ke ngopha endleleni ndihamba nge-BMX yam like ibhayisikili or umasiguqe ndiwe ndibetheke kubekho ingozi pha ibhayisikili okanye kufuneka kubekho imoto involved. Negligent driving of a motor vehicle. Okay, iphumile class so pha. Wena uba ibhayisikile ubuyiqhuba yakho i-BMX yakho kufika imoto ekutshayisa. If uzwele unfortunately. Alright. So kufuneka kubekho imoto ephakathi. Kubekho imoto phakathi. Kulento yendlela zalapha eMzantsi. So in my mind mna ndine-freeway, ndinendoni. Elalini. Digilwe elalini emgaqo elali. And then uba ngabana se-NMU i-NMU lena uyabona kuyabalekiswa NMU. Digilwe phakathi eyadini phayana ithini into? You can qualify to claim. Okay. What is it? It's a public road. Okay. It's a road. In fact, even besides it being a road, it's gumhlaba olungisiweyo which can take you from point A to point B. Wow. Does not have to be a tar road. Okay. As long as it can take you from point A to point B, even pathways for instance lento ithethayo ezilalini imoto mhlawumbe akho strato senziweyo but imoto ziyahamba apha abantu bayahamba apha it's a indlela ekuthatha from point A to point B. So within the Republic of South Africa, the borders of South Africa, nalapha eyadini yakho umntana atshayiswa apha eyadini yakho. That child will be able to claim. Because andithi mos umuntu ukhwele emotweni uyarivesa. Ngozi yamabantu. That person, the only umuntu ongakwazi uclaima kwa-Road Accident Fund, you must not be the sole cause. Yes, ungazenzi ngokwakho. Yes, naba ukuthi wafika bayazijula ezindleleni. Do not ixabakile phe Motherwell. You are it was a mom. Because at the end of the day there'll be two statements. Uba uzawutsho lona into yoba mna bendidriver go-60 in a 60-kilometer zone ukuba bekumhlophe ngu-2 lanes. There was an island okanye bengekho island and I could visually see the person approaching the road. Okay. Ukubona. Mamela,
ndiyayazi ngoba ndidlala Devil's advocate. Yes, ne? But ngoku nam ndinomdla so that abantu bangazami be-desperate benze loo nto and then ingaphumeleli. Yabo? That's another reason because we don't want abantu bazami. So if bazitshomi boyi-2 bayiplanin, uyabanjwa lona uRafi uyakwazi uyokhangela lo muntu wenze le ngxaki akwazi umbamba. Okanye akayihoyi akamhoyi laa mntu. No, Because andifuna abantu bazayiplana beyi-2 khandigile mfethu. Khandigile mfethu sawushera phambili. A criminal case can be opened against Then you. ndifuna iqonda. A criminal case can be opened against you. Okay, le ndifuna iqonda okanye baze ba-involve okanye baba-involve uba ngubani lo wenze le nto so that ningadibani noyi-2 ngento yoba niplote into yoba ndizama phaa i-M17 ndizawuhlala apha fethu khamba ujike uphinde ubuye ungamgili kakhulu fethu. No, uzawuba i-criminal, uzawuba ne-criminal record. Okay, no ngenye izinto ngiqamba yeyi ilapho heyi ndiyavuya bona bangabana sifumana le nto and umninzi umntu zithatha how long ke ngoku ezi zinto? These things can take some time. Why do they take time? Alright. According to the law, there's something called maximum medical improvement. Volvo gets involved in a car accident on the 1st of January 2026. Okay. We need to give you time for that medical improvement so that we can see, does your ingalo yakho, does it get aligned with, you get completely healed? But even if you are completely healed, is it going to end up with develop arthritis or not? So MMI, according to the law, you are given 12 months. So uyabona ke ngoku kula 12 months asikwazi uyiquantify iclaim yakho. Okay. Because asikwazi ukusa kogqirha, because when you are still now under you are still suffering. So asikwazi ukusa kogqirha whereby we can be able to say, okay, ulimele and njengoba ulimele ngoku awuduphole, there's a deformity or a disability that has that has developed. Okay. So then ke ngoku emveni koko kufuneka silinde la 12 months. After silinde la 12 months ke ngoku we as the attorneys or road accident fund, if you do a direct claim, are able to take you to the doctors, and then the doctors will be able to quantify your claim. What do I mean when I say quantify your claim? They tell us as to the extent of the injuries, how much you have suffered, and ke ngoku how that has impacted your loss emsebenzini. Okay. Because what happens is after ingozi, you are no longer in the position that you were in before the accident occurred. So road accident fund is also there to put you in the position you would have been had the accident not occurred, because now you become an unequal competitor in the open labor market compared to your uninjured counterparts. Which is Vovo no Andiswa. Vovo, you were involved in a car accident in 1998. Andiswa was never involved in a car accident. Her productivity, her concentration, ukubone, her energy and her skills might be at a better level than Vovo who were involved in a car accident. Okay. So that's what the road accident fund also needs to compensate you for. Oh, all right. Yo, so clear into. If ke ngumna bendiliphara, bengingaphangeli, okanye masiyeke ephara, bengingaphangeli. It's been a while ndihlele kasi qha ngoku ndiyafumanela lishwa ke ngoku ibhadi sadana landela izinto ngoku andikwazi nobonisa into yoba mna bengaphangeli ndizihlelele apha elokishini mna ithini into ke izawuhla umgosho. Remember, we look at your age. Remember, even before siye nakwinto ye-age, remember you are an individual who's a human being oze apha emhlabeni unento ekuthiwa yi-earning capacity. Oh, okay. Earning capacity, you would have been able to make a living for yourself, because yenzeka ungaphangeli 10 years, but ngenzeka le ngozi bekushika 2 weeks ndizophangela. Yes. Bezawudubula into zam. Bezawudubula into zam. Because ubungaphangeli, we don't say awuzuqualify. We look at your earning capacity. But road accident fund, guys, also does not compensate you for umncelele into yoba if you're going to live for 100 years, RAF is going to compensate you for the 100 years. No, we look at age of retirement, because even now as an individual, your earning capacity would be curtailed to the age of 60 or 65 years. If you're a business owner, we can push it and say 70. But if you are an employee, government employee, we curtail it to 60 years.
Okay, inyani le ubangabana omnye uligqwetha and then omnye be unemployed kuzawujonga uba lona beza kwenza more than omnye. Do they look at ezo zinto? Kaloku andifuna ukuthi kuzojonga uba omnye bezokwenza more than omnye, but obviously andithi we classify people as lower class, middle class. Okay. So naphana kuthi kwa-road accident fund we classify you as unskilled, semi-skilled. Okay. Yes, skilled, Okay. highly skilled. Okay, lona yi-soccer player and then beku-PSL kwenzeke into ethile yo hayi lo muntu ebenodlala eLiverpool. I-status sakhe ke ngoku now has completely changed. Uzoenda up engadlaleli for Liverpool, and if there was genuine potential, we can see that there were contracts. Lo muntu beseyidlalela i-PSL was at that level. Oh, wow. I'm an attorney. I as an attorney bendiphangela kwa-Iqbal Mohammed, ndibe ne-car accident, and I had aspirations. I could have had the potential Sure, of opening my law firm, but now because of le Lendo. ngozi, yes, Yo, even kwayi-typing yam mos izawucotha. Okay. You thiza Nkosi yami. So mamela, if ndikuva kahle nje masiya sihamba kunye ndithandile leya yomntu. So umuntu oke wasweleka kujonga uba ngabantu uzawumaintain not because of eswelekile. Kujonga into uba lo mntu if ebekhona ebezawukwazi ukumaintaina. Yes, because wonke umuntu une-earning capacity. Yes, so kujonga loo nto uba ngabantu ebezawukwazi uncedisa endlini. Ebezawukwazi uncedisa endlini. If uye wasweleka, because apha there are two things. Omnye asweleka, omnye ufumana ingozi uba angakwazi ukwenza kakuhle. Yes. So luswelekileyo kujonga into yoba ebezawuncedisa endlini. Yes, so ibizawuba khona i-income ebizawungena ngaye. Alright, so nantso into ejongwayo. Yes. Yebo. Hey ngoku ezi zinto kuthiwa ziyajonga uba unyaka u-10 nenzi ke ndibhile ke ngokuqithe. Gone Raf. Kaloku andithi again you are an unequal competitor. Okay. Because now what happens your energy levels or your what do I call i-capacity yakho is not at the same level okay. as Umuntu akakwazi ukuba the same after ingozi. yes, you're not the same. Yes. Itsho yinto. Even psychologically, remember there's cognitive is ezizencwadi uyakwazi ufunda, can you grasp le nto, and also the psychologically the accident also has affected you, une-trauma wena. Nam ne-trauma anxiety. abayijonge man. But there's interventions people must take to treat those things. Uyabo? But going back again, I think sesa sidetrack kancinci kula nto ubukhe wayithetha yoba how long do these claims take? Oh yes. Sesa sidetrack Yeah. because sesathatha nge-MMI neentoni ndaba complicated, but i-claim guys can easily take anything from a year to 3 years. Lanyaka, and kukho laa nyaka whereby we need to wait for you to reach your MMI. Sure. Then we go and lodge your claim at the Road Accident Fund. Road Accident Fund, according to legislation, says that within 120 days, they need to have assessed your claim and accept liability and then resolve the matter or try and reach settlement. But in the true reality of it, I mean, how many million people do we have in South Africa? So 120 days, they cannot always fulfill it. So then the process extend into yoba is your matter, also the complexity of the matter, le nto besiyithetha yoba omnye utata womntana asweleke umntana esesesuswini, so kukho neza investigations by assessors that need to take place. So dynamics of each case are very much different. It's into ka-Road Accident Fund is a case-by-case basis. Do not say besikwingozi so bayithuna uandiswa and then want to compare yourself with uandiswa into yoba imali yethu mayibhatalwe nge-19 ka-2020 on the same day. No. Because your merits are not the same, your dynamics are not the same. Ndiyavuya mani uyithethile nto yenyaka 2-3 years because aloku abanye ubhuti once babe kwi-crashes okanye kuthi sebeplitanga ngaloo nto kosisi bazawuphuma into imali zam. Yebaba no hey naye aqonda unese hama khandimoya mani lo mntu zawudubula into zakhe kukhe kudecline ke ngoku kukhe kudecline like I said senze amatyala umuntu ehlaleni exela abantu wavunywa ngapha nangapha ithini kukhe kudecline like I said, if you are the sole cause. Okay. If they find ukuthi there's anything fraudulent in your claim. All right. Yes, those would be the most two major issues. But also, sometimes kungadecline ku-apportionwe.
did you where you did wena what ngawaphi amanyathelo or what avenues did you take to avoid the accident? You also have a liability as the insured. Now, just because you are the insured, it doesn't mean you must go around being careless. Yes, and also now, yes, you also have the liability to I'm going to walk on the right side of the road. You know, I'm going to wait for a robot to light before I can cross. I'm going to walk on a pedestrian crossing. I'm not going to run with freeway. Okay, ufuna ntoni on freeway wena? Yes. Like, So urafa akazuthi hayi ke ndizokubhatala 100% imali yakho because ngoku uzowena wele ku freeway yakubetha waba ne amputation. So urafa will say you were 50% negligent. They look at your negligence as well. Negligence yakho contributes a lot. Okay, hey kaloku abantu simane sive thona ngora zihamba kwamalini izimali. Also usele utywala ukhwele emveni wevan. Emveni ivan yajika uyophosakala pha. You assumed risk kwa into obukhwele emveni wevan because umva wevan is not meant for passengers. Even lise beka kumela ukhwele abantu ba. Ivan umva wevan is not meant for passengers, especially xa ingena canopy. So wena ukhwele phayana, in fact noba unxilanga ukhwele phayana ukhwelele ntoni. So RAF will say no, you assumed the risk. Hayi ndiyaqala ukhe ndivuka eveni nakukhwelwa. You assumed the risk, so it's not a free game. This thing. Yeah. And also, even now we passenger, did you put on your safety belt? Follow the rules of the road. Yo, kuthiwe nawe ulibonile baliphela eli wakhwela. Yes. Sawuthini ke ngoku thina sisuka eFairplus siye mama. Yes, unhamba sahamba ngoku. You ndaqala ucinga ke ngoku ezonto ezo zinjalo. Zihamba kwamalini ezimali kwenzela uba abantu bangazichathi abantu bakaRAF. Eziphi imali? Badla ngofumana between obani. Hayi kaloku no. Z50K. You can never, like I said. Asozuyazi. Asozuyazi. Nina. No, it's not even a situation of asozuyazi. Andithi kaloku andithi i-claim uyayiquantify. Alright. You quantify by taking the client to the experts so that you can see how the accident impacted this person and how much this person suffered. So a claim can never be this. Two claims can never be the same. Senzela nje kwaba lo muntu besimgcina lapha endlini en August man simnceda sihambe sothatha izinto esithuma ngoku xa iRAF ifikile uthi na i50 kodwa siva abanye abantu bathi zii-millions. Kaloku zikhe zibe khona i-millions. Uye ozo. Andiyazi. And on a case by case basis. But otherwise ibalapha sifuna nje ukuba abantu bangasixoxeli sibatitha kanye indlela different kaloku siyavusa novusa xa umuntu eqhwalela ba story investment Tibos investment light, you know. Hey andikwenye inantsika apha mamela ke ngoku yazi mna ngendlela wena okliye ngayo ngendlela uunderstanda ngayo lena ne-experience yeminyaka ayishem uba umuntu unengxaki ndithi mna makadibane nawe nawe ngoku into endifuna uunderstand yesibini into yoba ngabana you all these years kubhizi kusenza le nto funeka mandibhatele wena what if mna-afford ke ngoku mna ubhatala ke ngoku ndizihlelele apha ku-RDP apha bekunzima even before le ngozi ndingakhange ndiyicele you know ndiza ku-afforda njani mna because ukuthi into ezidibanisa namagqwetha zenza but kodwa ndiyayibona advantage of ukusebenzisa umuntu onjengawe uzani-assista kakuhle uzawuyazi exactly what to do bakumele uba ndiyaphi ndithini without uxoka but undincedise ngendlela erayithi. Because balekile la miqathango. Yes, enza iphosa xa umuntu uzawuzenzela. Xa uzawuzenzela uzoye iRAF you must fulfill la miqathango yonke. Yes. Thina singamagqwetha into eyenzekayo we work on something called a contingency basis. Yo, dasithanda sosingesi. So a contingency basis means that awuzondibhatala mali upfront. Yes. I am going to bear the costs to run your claim. And then at the end of finalization of your claim, we know that RAF is accepting accepting the claim, accepting liability, and we've now agreed that you're going to be paid 100,000 rand. So wena ndikunika 75%, mna ke ngoku ndithathe u25%. Yo, excellent. Yes. So that is now that is a case whereby you don't pay monies upfront.
Okay. Ngoba khona so umuntu beba uyafuna angayenza. Umuntu ubuyafuna bengayenza Okay, lento leyo and okay. pay for them because most of the thing is ogqirha, the assessments, the Sure. medical legals, the experts, Sure. uyabo. Yes, then those are the fees that we have to pay or disbursements in South Africa so that we are able to now investigate your case very clearly. Yo, hayi jonga lona present- umsebenzi lona and ufuna kube ligqothela warm up. Ufuna ukukhavasha ezo zinto hey mama njengoba sizikulondoleke ukhona utata. Mhlawumbe kaloku abantu njengoba bejonga bayayiva yonke le mali ithethwa apha. Babona umuntu bafuna umfaka endlini bona. Bayayibona yonke le nto hayi jonga. Ango-Mrs. but ke ukhona utata. Okay. Mamela, ndiyayithanda le part uyithethayo into yoba ngabana umntu okule nto yenzeke manyani meets all these things and unida umuntu ozamhamba naye kakuhle ningakwazi umnceda. Singakwazi umnceda. Yes, nangolu hlobo nicacisa ngalo and ngoku mna apha nje mandijongile ingathi nina nithatha more risk than the client. Yes. Hayi ile nto icacisa ngayo nini abathatha i-risk ngaphezulu kuka-client. Because in the event that case yakho it gets declined by the road accident fund, then siyohlukana awuntyali mali siyohlukana sihamba kuba I assume the risk. Yo. Yes. So but ke ngoku does this mean uba kuba nithatha i-risk kuba nizaba nini nani nikhe nizenzeleni yokuqala ujonga at least Yes. bangabana Prerequisites. okay hayi ke xa nithathe umuntu uyancuma ke hayi ke nithathe baqomba hayi jonga andinaxesha lodlala nini so it means sizaba right seqalisa uplana apha endlini ba okay sawudiliza oludonga and lapha niseqalisa uba nochuku i-meeting ba i-family meeting seyinguyothela kuthethwa ba hey usisi kaloku Khona into ezayo. no man ibhlungu lento but at least kukhona into yoba as much as kwenzeke into ebhlungu emntwini because it's not a nice thing ukuba sengozini. It's not a nice thing for ba kubekho into eyenzekayo kuwe for ba ungakwazi uphinde ufunctione ngolu hlobo bufuna ukwenza ngalo. But at least you coming here ngoku usibonisa into yoba ngabana njengoba kwenzeke loo nto masukukhawulela. Yes, yes. Yeah, mawuncedakale. I'm sure kwabanye xa iyi-wheelchair kufuneka nendlu yenze kube friendly. Yes. I-bathroom idilizwe ingabi le normal ngoku. Yes, So la for the mali ramps. ngeyocoverisa those things. Yes. I think. No, andithi la mali is to compensate you for the suffering that you had. Okay. It's also to compensate you for the future loss of earnings that you could have suffered. Okay. It also to compensate you for the past loss of earnings that the monies that, let's say, for instance, you're a photographer now. Sure. Also, you won't be able to Yes. physically go and take those photos. Sure. So you are now losing those gigs. So that is So- money that can be quantified and utsho umntu yoba ndiluze 50,000 kule 2 weeks ndihlele endlini ndingakwazi ukusebenza. Okay. And then ke ngoku also ke ngoku khona into ekuthiwa yi-undertaking. Before babekade beyikhupha ibe yimali i-physical cash but ke ngoku bayibona uba it does not serve the client or the claimant. So ngoku bayenza into ekuthiwa yi-undertaking certificate. In the event that you need to go back for i-surgery, you go to a doctor, you get quotations, you take it back to the road accident fund, and then utsho into yoba okay, i-road accident fund says we approve uba ungayoyenza le operation, we approve uba ungayifumana lo i-wheelchair entsha, we approve uba you can get ingalo i-pro intoni bathi intoni pro. Yeah, understand. Yes then so there's Nasemlenzeni. yes so then Prosthetic ntoni. yeah. So there is an undertaking. Okanye if now you are now taking chronic medication, you like lento bendikhe ndayithetha into yoba now you find yourself in arthritis, you've got chronic rheumatoid arthritis. Now you've got this chronic medication that you need to take monthly. Road accident fund then will come into play through the undertaking. Road accident fund gives you case managers to also check into yoba wena i-healing process yakho also ihamba njani depending on the severity of the accident. Also you get a caregiver. You can get a caregiver as well. Okay. Yeah, so it meets you halfway. Hayi jonga ndivile mna mamele khona ibhlungu. Ayifunwa ndim le ingazibuzela na for abantu ke nje ke but ibhlungu kakhulu. So andazi ke saba sensitive kangakanana. Xa kwenzeke izingozi ngabantwana urafu ubhatala for ntoni? Like It's very sensitive. Yeah. Bekhona uyakhumbula bekusandoba khona le car accident kwasweleka abantwana abayi-14. Yes.
Unfortunately, the road accident fund cannot compensate the parents. Oh. The only thing the road accident fund can compensate them for is funeral expenses because basafarishe indleko zezasingcwabo. But nasesingcwabeni they don't pay for everything. Abazobhatalela ukutya. They're going to pay for the basics, coffin, ukuhlala kwasemortuary komntana, uyabo. Nala ezazinto zoba kwehliswe yes, kwehliswe the coffin. But the for umntana, especially umntana wakanga survive. Yabo, because no one was dependent on that child. Okay. Yes, so abantwana no. So iba quick leyo because Izaba quick so umntana when was Monday kungangcwatywa within 2 weeks iyenzeka within that 2 weeks. Iyakwazi ukwenzeka if you just if you can also go to the road accident fund directly, produce all of the quotations, and then ke ngoku bayakwazi ukuyenza into yoba yenzeke mhlawumbi within the 2 weeks. Ubhataleke, yes. Okay. Okanye umzali will then produce all the proof of payments and proof of payments ebezibhatala imali ebezibhatala indleko zakhe, then ke ngokwazi uklenya. Ungenza na post. Ungayenza na post, yes. So ke xa sithetha ngabantwana ngolu hlobo, umuntu ke ngona 18 nto abe ngasaspani ukuphinda enza into utata ngosiyam. Tata omkhulu. So kusweleke bani kusweleke utata omkhulu ngokuna 80 because sendithatha kleba abantwana bebengasenzi ne. Kaloku remember ustuta una 78. Remember I said uRAF akenzi melele we 100 years. Okay, so uzambalela kangana ustuta kaloku be na 78 ngoku. Ne dimension. No. Ustuta banga endlini. Ustuta banga endlini. You are. And kaloku ustuta akana minors, uyo minor, so who's going to claim? Ustuta endlini ustuta. Who's going to claim? And ustuta bese ikhona income beyenza bezisabeni. Ustuta ngoku influencer ustuta. Yo ake ngosi ngocoverisha lothu. Hayijonga umuntu ongayibambanga lento. Ndiyabulela man futhi ba offerisha into ba inumber yakho ne-email abantu bangazi bazofuna uncedo. Now any question ke ngokwena i-office yakho i-based ePretoria, Joburg, seBhayi, iphi, so inomsebenzi lo ba umuntu uyakufuna umuntu seKapa. But you know, okay, our offices are based in Pretoria, Arcadia. Our offices are also based in Newcastle, Edown. Our offices are also based in East London. So we operate in 3 regions. But the nice thing about the Road Accident Fund is the fact that even if you're in Cape Town and you need my assistance in Disepidoli, I can still be able to assist you. All we need to do is have a consultation, and then after that, about the way forward, and then I can then collect your information, and then we'll know the relevant jurisdiction where I must then case Oh, yes. So anywhere in the country, anywhere in the country, I can definitely help you. I can panic into bangabana titlo sisi. So for instance, umuntu abone le podcast, umuntu abone our conversation usekapa, abeqamba hey ndiyalidinga uncedo. Phakamisa ifone, ufonele numbers ezizilapha ngaphansi, then emveni koko withina we make arrangements with you on and have a consultation briefly on the phone. Hayi dinesho mina bakhona abantu bazatatsha ya mabatsho futhi bave apha because lokhu zininzi imigodlo efuneka ihambile apart from kuraf bantu bahleli nemigodlo cha bengayazi bazayakubani no ikhona into esiyipost leyo qonda ba hey man abahlali indodibene nayo over iminyaka and akhange siyitouch uqomba and they need to know land ikhona into enja elapha uqomba uyafuna ubaxelela yona. No, not from the top of my head. Ne? Yes, I think we've covered all because we've covered who can claim, how people can claim. Okay. We've covered most of the things. By case because most of the what I normally meet up with a lot. Umuntu athi ndanengozi 2017 ku 2026 or 2025 sangafaka claim ukubona ndibe bacacisela into ba no i5 years or 3 years seyiphelile. Yes, so simxolela mhlawumbe bekuyicoma for 10 years siyamxolela bekuyicoma bengakwazi uthetha. Yes, siyamxolela bekuyicoma, siyamxolela nobe mentally insane. Okay, ozokwazi uprove into yoba I was mentally insane at this particular time, so can't kwazi ke ngokuyoyifaka iclaim yami.
So yes, there is those indulgence. And also, neyomntana iclaim, yes. Eyomntana iclaim, it only starts running prescription yakhe once the child turns 18 years of age. So 18 years of age, get birthday yakhe, that's when we say that is the date of accident. Birthday yakhe, that when the child turns 18, their date of birth will be the date of accident. And then it will start counting ke ngokula 3 years yakhe or 2 years. Masibuye umva. Yes. So umntana una 12 ufumana ingozi kwenzeke into. Yes. Then it will start into ba kuyabala from 18. Yes, let's say That's what you just angayifaki claim. Okay. So ke ngoku uyaqala ubala ke ngoku 18. Oh. Yes, umntana kuswele kumzali wakhe angaklenyelwa mntu, but the minute he reach age of 18 uyakwazi nayo uziyela ngokwakathi ndicela uclaima for i-dependence, i-loss of support, and ayisafarishayo kuba kusweleke utata wam okanye umama wam. So umntana okay hayi besenqoma ngosendifana but ke I think uyiphendlile. Uyiphendlile because andifuni baphinde ba relax but umntana uzaziclaimela. Andifuni ba relax ndifuna benze ngoku. Uyakwazi umfakela umntana naye ngokwasena 12. Makazi umzali makazi makusetyenzwe. No. I think mna bengicima ndiyamazi Rafa until ndahlala nawe. Yes, but hayi bengicima ndiyamazi ngoku undothusile wandivula ndiclear. Uyabo ndiclear kakhulu. Anyone endibana naye ngoku ndidibanisa nawe. hayi mabazi. Hayi anyone ndiyayazi ba into zahamba kahle because wena hayi and from what you've shared up I think nabahlali bazivele up. Awuzunqaba masapha. Asoze nqabe, every time you need me ndizabe ndikhona. No and nathi sakhe siye nangapha yana ndizawumana ndizinota ke ezi zinto. So but now wena ke ngoku uyakwazi nozinceda foreigners because ziyakwazi uqualify. Kaloku if the foreigner is They meet as a requirements. yes, but the work permit. Work permits. Yes. Okay. If they are legally in the country. Okay, as long as ingene kakuhle. Yes. Angaqabeli ikhona bafuna ukuqabela crocodile. Ndiva ngawe apha namhlanje. Hey kuthi umuntu hey ungathola ubuxoki uduba ubelieve. Ndiva ngawe apha namhlanje. Kuthiwa kaloku crocodile ne ubeka inyama. Ewe. The eat uthola crocodile icimbi yakula nyama kokoko but kanti khwelise wena. Amachoke ungezinye ezidlula ngendlela. Umlambo I don't know noba umkhulu kangakanani lo mlambo. Hayi kuchiwe. Hayi kuchiwe. And I know is believer ezi zinto ezi. Thank you so much man. Hey enjoyile and that ndikhuthazekile. Ndingenile last year eUNISA for LLB. Zakhe ndiku second semester ngoku. Okay. Second semester. So njengoba ndina 46 nditargete u50. Uzabe soyigqibile. Yebo, nditargete u50. Iminyaka yakhawuleza nje nexesha liyakhawuleza Ndibone lonto. So you just do it. Yeah, ngizathi chunje. But ngoku njengoba ndizabe nisenza simanje sidibana nabantu ba difference amane ndicinga into yoba ngabana thiza there's so much endifundileyo from kuwe. Into ezidibanisa nalanto zamane ntatsha wena. Myeko wa tennis. Yes. Mabangalibali lo gama. Myeko wa tennis. Mabangalibali lo gama elo. Thank you so much. I enjoyed kakhulu lento as I told abantu bazaba inspired your story, your journey. Uthathe how long, wathini wenza izinto. Then okwesibini was educate. For abantu ngoyibona khona umuntu educate ngengazi umncede le yakho education izahamba nepokotho. Families will get in. So imnandi ke utitshwa ngento ezawuphinda ijike ipokotho yakho. So thank you so much. Thank you very much for the invite as well. I really truly appreciate it. Really. And especially sisazana ubone now 20 years later. Yeah. Oh my God, you're here, I'm here. Mamela after le minyaka wadibana noLuyolo umabuli. uLuyolo ketana sike simane sibonana ukhona useGauteng. Wasemthatha uphangela eGauteng. Okay. Yes. No. Thanks akhula ingurumza wami lo. Okay, guys, thank you so much, man, for watching. Please, guys, I share our information. Kuzabakho email address, kuzabakho phone number. I'm sure we'll probably link if banazi Facebook page. Nandon awuzungamfumani uncedakale. Yabo. So don't forget to subscribe and like. Bekumnandi. Thank you. It's a wrap. Thank you.